Buenas noches. ¿Cómo están todos? Muy bien, gracias. Estoy feliz de estar aquí de nuevo. I'm Amit Chatterjee. I am speaking to you from Seattle in the USA. Soy Amit Chatterjee. Les estoy dirigiendo la palabra desde Seattle, en el estado de Washington, en Estados Unidos. My heartfelt gratitude to Gustavo Baba for asking me to speak today and to Ivan Baba for doing the translation. Mi gratitud a Gustavo Baba por haberme solicitado que me dirigiera a ustedes hoy y a Iván por la traducción. It was a beautiful reading by the little twins, Kirtima and Kiranima. While I could not understand, but the concentration on the face was beautiful. Fue una hermosa lectura la que hicieron las hijas de Gustavo, Kerani y Kirtan, ¿cómo se llama? Kerti y Kerani. Aunque no entendí lo que dijeron, de todas maneras la concentración que tenían en su cara fue muy linda. And my humble pronouns to all of you who have taken the time to join the talk today. Y mis humildes pranams y saludos a todos ustedes quienes han tomado tiempo para estar aquí en esta charla hoy. We will also start with a little prayer. We'll close our eyes and chant the same prayer. Vamos a iniciar con una breve oración, la misma. Vamos a cerrar los ojos y la voy a recitar. Om Sahana Bhavatu Sahanau Bhunaktu Sahaviryam Karavavahe Tejasvina Badhitamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. May the Lord protect us all. Que el Señor nos proteja a todos. May He allow us to enjoy together. Que nos permita disfrutar juntos. To exert together. Alcanzar excelencia juntos. May our discussions be sincere and faithful. Que nuestras discusiones sean sinceras y fieles. Let there not be any discord or conflict amongst us. Que no haya discordia ni conflicto entre nosotros. Let there be peace. Que haya paz. Today's talk is going to be a simple one. La charla de hoy va a ser algo sencillo. Our little twins spoke about Yogananda ji. In a few days from now is a special day in the lineage of our masters. Las lindas gemelas nos hablaron sobre Yogananda ji. Dentro de pocos días estamos celebrando un aniversario de nuestros maestros. March 7th is the Mahasamadhi day of Paramahamsa Yogananda ji, our beloved Guru. El 7 de marzo es el aniversario del Mahasamadhi de Paramahamsa Yogananda ji, nuestro bien amado Guru. So today I will talk about one of his teachings, a simple teaching. Así que hoy voy a dirigirme al tema de una de sus enseñanzas, una muy sencilla. Of course, Yogananda ji has left behind a vast treasure of books, talks, and lectures for us, but I will pick a simple teaching today. Claro que Yogananda ji nos ha dejado un legado enorme de charlas, de obras, de talks, books, and you mentioned 3 things he left us. Lectures. Y conferencias. Pero hoy me voy a dirigir a una charla, a un tema sencillo que trabajó Yogananda ji. The title of today's talk is Be a Smile Millionaire. El título de la charla de hoy es Sé un millonario en sonrisas. Most of our life is spent with interacting with friends, family, and people. La mayoría de nuestra vida se dedica a interactuar con amistades, con familia y con la gente. And the gist of this talk is a simple smile on our face can bring us together and unite us. Y el tema básico de esta charla es el hecho de que una sencilla sonrisa en la cara puede unirnos. Whereas a sad face, a stern face does the opposite. It pushes us apart. Mientras que una cara seria o una cara austera hace lo contrario,
nos separa. This teaching on smile from Yoganandaji resonates with me especially. Esta enseñanza sobre la sonrisa de parte de Yoganandaji resuena mucho conmigo especialmente. Early in my career in the corporate world, I had a very difficult time smiling. Temprano en mi carrera corporativa se me dificultaba mucho sonreír. When I look at my photographs from that time, I see a very serious, stern face, and it brings no joy to me now. Cuando yo veo las fotografías de mí mismo en esa época, veo una cara seria y austera que no me genera alegría. At that point, I realized that my inability to smile would come in the way of being a leader, and that was not acceptable to me. Y comprendí en ese momento que esa incapacidad para sonreír se convertía en obstáculo para mi propósito de ser un líder. So I had to teach myself how to smile consciously. Así que yo me tuve que enseñar a mí mismo a sonreír de manera consciente. I would stand in front of the mirror and smile at me. Me paraba frente al espejo y sonreía ante mí mismo. Later on in my career, when I joined another group and worked with a set of people I did not know before, Más adelante en mi carrera, cuando me uní a otro grupo y trabajé con gente que no conocía, I learned that the first thing they noticed about me was that I smiled a lot. aprendí que lo primero que observaban de mí era que yo sonreía mucho. So I have come a long way in my career regarding smile. Así que yo tengo todo un recorrido en mi carrera con respecto a sonreír. So it was a pleasant surprise to me when I came across a quote from Yoganandaji. Así que fue una agradable sorpresa encontrar una cita de Yoganandaji, where he said, if you cannot smile, stand in front of a mirror and pull your face into a smile. It is that important. en donde dice, si no puedes sonreír, párate frente a un espejo y con los dedos índices, súbete los extremos de la boca para que sonrías. Así de importante es esto. I will share with you a couple of stories of spiritual masters on how they dealt with people with gloomy faces. Voy a compartir con ustedes un par de historias sobre maestros espirituales en cuanto a cómo trataron los casos de personas que tenían caras tristes. And how they used those incidents for a teaching opportunity for the rest of us. Y cómo estos maestros emplearon esas oportunidades para impartirnos enseñanzas válidas para todos nosotros. Once Yoganandaji himself was traveling from New York to Los Angeles in a flight. Una vez Yoganandaji mismo viajaba de Nueva York a Los Ángeles en un vuelo. And sitting across from him was a famous movie actor of that time. Y sentado frente a él estaba un famoso actor de cine de ese momento. This gentleman was disgusted with the master's look, the strange beard and the long hair. A este caballero le disgustó la apariencia de este ser extraño de cabello largo, with long hair and with a beard, y con barba. And a strange robe. Y con una túnica extraña. And he had an openly sarcastical look on his face. Y tenía una mirada abiertamente sarcástica. Master noticed this. El maestro observó esto. He realized that to be angry with him would be foolish, but to let him be angry will also not be right. Y comprendió que enfurecerse con ese señor sería inútil, pero a la vez permitirle seguir así no sería correcto. So he decided to take the opportunity to heal him. Así que decidió aprovechar la oportunidad para sanarlo. Master spoke to him, "Pardon me, why do you have such a face?" El maestro se dirigió a ese señor. Perdóneme, ¿por qué tiene usted esa cara? The man was surprised and said rudely, "That is none of your business." El hombre se sorprendió y de una manera áspera le respondió, eso no le incumbe a usted.
Master said, of course it is my business. Every time I look this way, I have to look at your face. Y el maestro le dijo, claro que sí me incumbe. Cada vez que yo dirijo la mirada en el sentido en que se encuentra usted, tengo que ver su cara. The man said, you are so audacious. El hombre le dijo, usted es bastante atrevido. Master laughed and said, you know, in this world, everybody is a little bit crazy, but we do not know that. Y el maestro sonrió y le dijo, ¿sabe? En este mundo, todo el mundo es un poquitito loco, pero no nos damos cuenta de esto, no lo sabemos. If I was as crazy as you would like me. Si yo fuera tan loco como usted, le agradaría a usted. And if you knew about my craziness, we would get along well. Y si usted conociera mi propia locura, nos la llevaríamos bien. But the problem is, I know about your craziness, you do not know mine. Pero el problema es que yo ya conozco su locura y usted no conoce la mía. So instead of arguing, let us discuss. Así que en lugar de ponernos a discutir, veamos. And at the end of the discussion, if you lose to me, or if I lose to you, I will try to become a movie actor. Y si al final de nuestra discusión yo pierdo, yo me convertiré en actor de cine. But if you lose to me, you should follow me. Pero si usted pierde, usted me va a seguir a mí. And Yoganandaji said that on that flight, they had a long conversation for more than 2 hours. Y Yoganandaji cuenta que durante ese recorrido tuvieron una larga conversación que duró más de 2 horas. And then Master smiles and says to the audience, and that day I was spared from having to become a movie actor. Y dirigiéndose a su auditorio, Yoganandaji agregó, así que ese día me liberé de la necesidad de convertirme en actor de cine. Which of course means that the gentleman accepted the master's words and he was healed. Lo cual, claro está, significa que este caballero aceptó las palabras del maestro y se sanó. This story reminds me of another story I had heard from my Guruji. Esta historia, este relato me recuerda otro que conocí de mi Guruji. This one is about Swami Vivekananda, perhaps the most famous of the monks in India. Y es sobre el Swami Vivekananda, quizá el más famoso de los swamis de la India. Swami Vivekananda was, of course, the foremost disciple of Sri Ramakrishna Paramahamsa. Y claro está que Swami Vivekananda fue el principal discípulo de Ramakrishna Paramahamsa. He brought the teachings of yoga to the West in 1893. Y se encargó de llevar al occidente las enseñanzas del yoga en el año de 1893. Once Swami Vivekananda was coming out of his house and he saw a young man with a gloomy face walking by. Una vez salía de su casa Swami Vivekananda y se encontró con un joven que venía con una cara ensombrecida. He stopped the man and said, "Young man, why do you have such a face?" Detuvo a este joven y le dijo, joven, ¿por qué tiene esa cara? The young man said, "It is none of your business. I am sad." Este joven le dijo, eso no le importa a usted, estoy triste. Swami asked, "Who asked you to be sad?" Y el Swami le preguntó, ¿y quién te pidió estar triste? He said, "I have this suffering in my life and I am sad." Yo sufro en mi vida y estoy triste. Swamiji then said, "If you have suffering, if you have sadness, go back to your house and stay there and solve the problem." Y Swami le dijo, si sufres, si hay sufrimiento en tu vida, hay tristeza, regresa a tu casa y enfrenta y resuelve el problema. And then come out with a smile on your face. Y ahí sí sal de la casa con una sonrisa en la cara. Do not contaminate the world and others with a gloomy, sad face. No contamines al mundo y a los demás con una cara triste y ensombrecida. God has given you a beautiful face. Put a smile on that face. Dios te ha dado una hermosa
cara. Ponle una sonrisa a esa cara. Our Guruji, Paramahamsa Pragyanananda Ji, also says, a smile is the greatest gift. Nuestro Guruji Paramahansa Pragyanananda Ji también ha dicho, una sonrisa es el don más grande. He says that when I smile to my audience, I get 200, 300 people smiling back to me. Ha dicho, cuando yo le sonrío a mi auditorio, 200 o 300 personas me devuelven sonrisas. These stories from the masters tell us that a smile not only brings joy to our own hearts. Estos relatos de estos maestros nos hacen comprender que una sonrisa no solo llena de alegría nuestro propio corazón, Whereas a gloomy face makes others sad too. en cambio, una cara triste entristece a los demás también. People have a lot of their problem of their own already. Why make them be even more sad? La gente ya tiene suficiente con sus propios problemas. ¿Para qué agregarle tristezas a los problemas de los demás? So a smile indeed is a great gift. Así que una sonrisa, de hecho, es un gran don. Before I go a little bit more into the spiritual aspect of smile, Antes de irme, veamos un poquito más sobre el aspecto espiritual de la sonrisa. you will also agree that a smile just does wonders to our mind and body as well. Estarán de acuerdo ustedes con el hecho de que una sonrisa hace maravillas en nuestro propio cuerpo y en nuestra mente. If you talk to any doctor or any psychologist, they will say the ability to smile is a beautiful habit. Si hablan ustedes con cualquier psicólogo, psychologist, or you mentioned another profession, Doctor, o cualquier médico, encontrarán ustedes que les dicen que la capacidad de sonreír es una hermosa habilidad. I will just share a few benefits of smile. Quiero compartir algunos de los beneficios de la sonrisa. A smile helps to reduce our tension La and sonrisa stress. nos ayuda a reducir la tensión y el estrés. A smile lifts up our mood. Una sonrisa eleva nuestro estado de ánimo. A smile boosts our immune system. La sonrisa realza nuestro sistema inmune. A smile also makes you look younger and more attractive. Una sonrisa también nos hace lucir más jóvenes y más atractivos. So a smile indeed is good for us. Así que la sonrisa es algo bueno que nos conviene. In the year 2018, there was a retreat of young people at the Miami ashram. En el año 2018 hubo un retiro dirigido a jóvenes en el ashram de Miami. There, a young participant posed an interesting question to Guruji. Y ahí un joven participante le hizo una interesante pregunta a Guruji. The young seeker said, Guruji, meditation makes me introverted. Este joven o esta joven le dijo a Guruji, Guruji, la meditación me hace ser introvertido. And then it becomes difficult for me to interact with others. I don't feel like talking to others. Y como resultado se me dificulta interactuar con los demás. No siento ganas de interactuar con los demás. How can I overcome this? ¿Cómo superar esto? Guruji smiled at the seeker Guruji le sonrió a esta persona and said, look, do I not interact with you all? Do I not share my life with you all? y le dijo, mira, ¿no interactúo yo con todos? ¿Acaso no comparto yo mi vida con todos? Yes, meditation does make one introverted, but mix with others with love. Sí, es cierto, la meditación nos hace introvertidos, pero mézclate con los demás con amor. Remember, spiritual life is not a life of isolation.
Recuerda que la vida espiritual no es una vida de aislamiento. Speak only when necessary, but express yourself well. Habla cuando sea realmente necesario, pero exprésate bien. Share with love, compassion, kindness in every action and word. Comparte con amor, compasión y amabilidad en cada acto y en cada palabra. This teaching from Guruji has stuck in my mind since then. Esta enseñanza de Guruji ha permanecido conmigo desde entonces. It is the best definition of spirituality, according to me. Según mi parecer, es la mejor definición de la espiritualidad. To bring love, kindness, and compassion in every action, word, and deed. Aportar amor, bondad y compasión en cada acto, en cada palabra y en cada obra. If you think about this, when you are interacting someone with love, compassion, and kindness, how can there not be a smile on your face? Si lo pensamos, al interactuar con alguien con amor, con compasión, con bondad, ¿cómo no puede haber una sonrisa en la cara? So now the question is, how does one bring a vibrant, joyful smile to the face? Entonces, la pregunta que surge es, ¿cómo generar una sonrisa alegre, vibrante en la cara? Yes, we can pull our mouth aside and bring a smile to the face, but how can we make it joyous and vibrant? Sí, podemos sonreír, pero ¿cómo lograr que la sonrisa sea alegre y vibrante? Yoganandaji himself provided an answer to this. Yoganandaji mismo nos dio una respuesta. You may be surprised, he said, the answer is meditation. Les sorprenderá la respuesta. Dijo, la respuesta es la meditación. He said, meditate and feel that spiritual state within you. Dijo, medita y siente ese espacio espiritual en tu interior. And then be centered in that spiritual state in your activities in the world. Y luego permanece centrado en ese espacio espiritual en tus actividades en el mundo. That itself will help you to smile more. Eso mismo te ayudará a sonreír más. It is such a beautiful teaching. Es una bella enseñanza. Such a practical teaching. Y práctica. That a smile, an ability to smile, is actually a sign of spiritual progress. Que la sonrisa y la capacidad de sonreír es un indicio de progreso espiritual. And this is what Kriya Yoga does to us. Y esto es lo que nos permite la Kriya Yoga. When you practice Kriya Yoga, Kriya Pranayama, cuando se practica el Kriya Yoga Pranayama, let every deep conscious breath wipe out all the impurities within you. Dejemos que cada respiración profunda limpie todo en nuestro interior. Let every breath melt the jealousy, anger, sadness in your heart. Dejemos que cada respiración derrita la envidia, la rabia, estos atributos negativos en nuestro interior. And then you will feel the well of bliss and happiness within you. Y así podremos sentir, experimentar esa fuente de bienaventuranza y de gozo en el interior. And once you feel that source of happiness within, how can there not be a smile on your face? Y una vez se logra sentir esa fuente de felicidad en el interior, ¿cómo no sentir alegría? So I hope and I pray that all who are listening to this talk meditate more and meditate well. Así que yo espero y deseo y anhelo que todos los que escuchen esta charla mediten más y mediten bien. Let the warmth of your spiritual practice wipe out all the unhappiness within.
Dejemos que la calidez de la práctica espiritual elimine toda infelicidad que haya en nuestro interior. And then bring that smile, a dazzling smile on your face when you interact with others. Y luego manifestemos una maravillosa sonrisa al interactuar con los demás. So let us all be smile millionaires. Así que seamos todos millonarios en sonrisas. How do we know one is a millionaire or a rich in our society? ¿Cómo sabemos que alguien es millonario o muy rico en nuestra sociedad? We see them spend lavishly on cars, on boats, on houses. Vemos que gastan abundantemente en vehículos, en casas, en embarcaciones. Instead of that, let us lavishly spend our own smile when interacting with others. En lugar de eso, seamos generosos y abundantes al compartir nuestras sonrisas con los demás. It is the best way to be rich that really matters. Es la mejor manera de ser rico, la que realmente importa. Thank you for listening to me. I hope these simple teachings brought some joy to your heart, and I pray that you meditate well. Gracias por escucharme. Espero que estas enseñanzas les hayan aportado algo de alegría al corazón. Espero que mediten bien. We have a little bit of time left, and maybe we will meditate together for some time. Nos queda un tiempito, vamos a usarlo para meditar juntos. So let us close our eyes. Cerremos los ojos. Be where you are and sit comfortably. Estén ustedes en donde se encuentren. Siéntense cómodos. Relax the whole body, but keep the spine straight. Vamos a relajar todo el cuerpo, pero manteniendo la columna recta. Bring all the attention within the head. Dirijamos toda nuestra atención al interior de la cabeza. Bring the attention to the middle of the eyebrows. Dirijamos la atención al punto medio entre las cejas. This is the door to the paradise within. Esta es la puerta al paraíso interior. And as you concentrate, calmly watch the breath. Al concentrarnos calmadamente, observemos la respiración. Just a simple attention on the breath. Tan solo un poco de atención sencilla en la respiración. Notice how the air is coming into the nose, how it is going out. Observamos cómo ingresa el aire por la nariz y cómo sale. Effortless breathing. You are not altering the breath. La respiración se da sin esfuerzo. No estamos modificando la respiración. Just the normal breath, but now you're conscious of it. Es la respiración normal, solo que estamos conscientes de ella. Also, as you settle down within, notice how you feel right now. También, a medida que nos vamos interiorizando, vamos a observar cómo nos sentimos en este momento. Maybe a little tired after a long day. Quizá un poco cansados después de un largo día. Maybe some frustrations about events in the day. Quizá hay algunas frustraciones respecto a algunos eventos del día. Maybe some anxiousness of the day tomorrow. Quizá algo de ansiedad con respecto al día de mañana. For a moment, tell the mind for the next 10 minutes to not worry about these. Por un momento le vamos a decir a la mente, no te preocupes
por todas estas cosas. Just for 10 to 15 minutes to let all worries be aside from you. Vamos a dejar a un lado durante los próximos 10 a 15 minutos todas las preocupaciones. You are with the breath. Estamos con la respiración. Who is drawing this breath within you? ¿Quién está haciendo que respiremos en nuestro interior? What force is causing your heart to beat now? ¿Y qué fuerza es la que se encarga de que siga latiendo nuestro corazón? Who is making the blood flow and nourish all the cells of the body? ¿Quién está logrando que fluya la sangre, nutriendo así a todas las células del cuerpo? You are with the divine power within you. Estamos con el poder divino que está en nuestro interior. The breath is nourishing you day and night. La respiración nos nutre día y noche. Every breath an opportunity to realize you are with God. Cada respiración es entonces una oportunidad de comprender que estamos con Dios. Just watch the breath. Tan solo observemos la respiración. As the mind wanders away, bring it back to the breath. Si la mente disvaría y se aleja, la regresamos a la respiración. You are not alone. You are with God. No estamos solos, estamos con Dios. Calmly continue watching the breath. Calmadamente seguimos observando la respiración. Now take a slow, long, and deep breath. Ahora tomamos una inhalación lenta, larga y profunda. Hold the breath and bend forward a little. La retenemos y nos vamos a inclinar un poco hacia adelante. Exhale. Y ahí exhalamos. Keeping the head down, conscious breathing again. Manteniendo la cabeza hacia abajo, con respiración consciente. Calmly watching the breath. Calmadamente observamos la respiración. Maybe feeling a little heaviness at the top of the head. Quizá sentimos una sensación de pesadez en la parte superior de la cabeza. The simple act of bowing is a way to surrender to divine. El simple acto de inclinarse es una entrega a la divinidad. Brings more humility within. Genera más humildad en nuestro interior. Think of the divine power within. Pensemos en ese poder divino interior. Think of God in whatever form you worship God. Pensemos en Dios, en la forma que sea en que uno venera a Dios. Maybe the Divine Mother. Quizá es la Madre Divina. The Mother is protecting us day and night through our breath. La Madre nos está protegiendo día y noche a través de nuestra respiración. Maybe you think of God as Divine Father. Quizá piensan ustedes en Dios en la forma del Padre Divino. The Father throughout the day teaches us through events how to be more disciplined. El Padre, a través de los eventos a lo largo del día, nos enseña más disciplina. Oh Lord, why are we not able to perceive you? Oh Señor, ¿por qué no somos capaces de percibirte?
Why do we feel alone in this world? ¿Por qué nos sentimos solos en este mundo? Why cannot I realize you're always protecting me? ¿Por qué no capto que siempre estás protegiéndome? Day and night in every breath. Día y noche en cada respiración. When I get a little cut in my finger, you heal the cut. Cuando me corto un dedo, esa cortadita la sanas tú. When I'm tired in the evening, you put me to restful sleep. Cuando estoy cansado en la noche, tú me pones a dormir y a descansar. You wake me up in the morning, fresh and ready to face the day. Tú me despiertas en la mañana fresco y listo para enfrentar el día. But I do not remember you. Y yo no te recuerdo a ti. Please grant me wisdom that I can think of you in every breath. Por favor, otórgame la sabiduría para pensar en ti en cada respiración. You are my greatest joy, my greatest support. Tú eres mi mayor alegría, mi más grande apoyo. You are having me play this role in life. Tú me has hecho cumplir este papel en la vida. Help me play this role with a smile on the face. Ayúdame a cumplir con mi rol con una sonrisa en la cara. More love, more surrender. Más amor y más entrega. Still watching the breath. Seguimos observando la respiración. Take another slow, long, deep breath. Tomemos otra inhalación lenta, larga y profunda. Holding the breath, gently sit back up. Y reteniéndola suavemente nos erguimos. And exhale. Y exhalamos. Back to watching the normal breath. Regresamos a observar la respiración normal. Take note of how you're feeling within now. Tomen nota de cómo se están sintiendo en este momento. Maybe a little more calmness. Quizá tienen un poco más de calma. Maybe a little more assurance God is protecting you. Quizá un poco más de certeza de que Dios nos está protegiendo. Love God in your heart. Amemos a Dios en el corazón. Now we will practice deep breathing a few times. Ahora vamos a practicar respiración profunda unas cuantas veces. Take a slow, long, and deep inhalation. Tomemos una inhalación lenta, larga y profunda. Exhale, slow, long, and deep. Exhalemos lento, largo, profundo. Slow, long inhalation, filling your lungs completely. Una lenta, larga y profunda inhalación que llene por completo los pulmones. Exhale, slow, long, deep, and completely. Exhalamos lento, largo, profundo, completamente. Inhale, slow, long, and deep, and feel the body calming down. Inhalemos lento, largo, profundo y completamente. Sintamos que el cuerpo se calma. Exhale completely with a smile on your face. Y exhalamos completamente con una sonrisa en la cara. Inhale and calm down the body. Inhalamos y el cuerpo se calma. Exhale with a smile.
Exhalamos con una sonrisa. Inhale with love. Inhalamos con amor. Exhale in peace. Exhalamos en paz. Inhalamos con amor. Exhalamos in paz. Inhalamos con amor. Exhalamos in paz. Inhalamos in paz. Exhalamos con amor. Continue to breathe deeply for a few more times. Seguimos respirando profundamente unas cuantas veces más. Inhalamos con amor. Exhalamos in paz. Inhalamos con amor. Exhalamos in paz. Inhalamos in paz. Exhalamos con amor. Normal breathing again. Respiración normal. Bring the attention back to the middle of the eyebrows. Regresamos la atención al entrecejo. Attention deep within the cave of the cranium. Dirigimos la atención profundamente a la cueva de Brahma. Notice the breath is feeble. Observen que la respiración es tenue. Less thoughts in the mind. Hay menos pensamientos en la cabeza. You're with God. Estamos con Dios. Feel that calmness within, which is God. Sientan esa calma en el interior que es Dios. Feel the silence within. Sientan el silencio interior. Merge into that silence for some time. Vamos a fundirnos con ese silencio un tiempo. Silent meditation, no more instructions. Meditación en silencio. No hay más instrucciones. Try. Inténtenlo.
Bring back the attention to the breath again. Regresamos la atención nuevamente a la respiración. Calmly watching every inhalation and exhalation. Calmadamente observamos cada inhalación y cada exhalación. Mentally check, how do you feel now? Mentalmente observamos cómo nos sentimos en este momento. Maybe some calmness, some peace within. Quizá hay una calma, una paz interior. This is the result of your meditation and the grace of the masters. Esto es el resultado de la meditación y de la gracia de los maestros. We will pray for the well-being of all. Vamos a pedir por el bienestar de todos. Om Sarve Bhavantu Sukhinah, Sarve Santu Niramaya, Sarve Bhadrani Pashyantu, Ma Kaschit Dukkha Bhag Bhavet. May all be happy. Que todos sean felices. May all be healthy. Que todos sean saludables. May there not be suffering for anyone. Que no haya tristezas ni sufrimiento para nadie. May life be auspicious for all. Que la vida sea auspiciosa para todos. May God bless us and all in the world. Que Dios nos bendiga a nosotros y a todos en el mundo. I bow to the divine masters, to God, for giving me this opportunity to be with you. Me inclino ante los maestros divinos y ante Dios por brindarme esta oportunidad de estar con todos ustedes. I humbly bow to the divinity in all of you. Humildemente me inclino ante la divinidad que está en todos ustedes. I thank you for spending the hour with me. Gracias por dedicar esta hora a estar conmigo. Jai Guru, God bless you all. Jai Guru, Dios los bendiga a todos.